Әйелдің ерден тай озған, дөкір ғой ердің дөнені. Әйелсіз үйдегі аяздан ағайы өсіп өледі. Лондонның соқыр тұманы, әйелсіз үйді бөгейді, құрысқапа жүктің лаңы шапқандай жоңғар сүркейді. Қалтасы тесік жігіттің, қатынсыз қиын байуы, жейденді берер тігіп кім, еркектің епсіз айуы. Қысында киіп құлпысын, кейседе шолпы жазында, керім сал мырза олқысын, келіншегің жоқта, жаныңда. Махаббат күшін білмесек, бойдақтық боза аш деді, өмірді қызыл күл десек, әйелдер екен тәштегі. Атамнан күшті жұмыр ет, жұбайдың бір жұп жүрегі, махаббат дейтін құдырет, құлданып бәрін жүреді. Кемпірлер қыздар келіншектер, жоқ болса келер бір түрлі ой, соқа бас сорлы еркектер, жүгенсіз кетуі мүмкін ғой. Бердібек Құрышқайұлы атамыздың өлеңі екен, қабыл алыңыздар. Дайын.